Hei aniu guay hei Israel khou tana. Mata kan rest sw bam tuang the. Pastor guay pang khou lai khatna thalou nai. Pastor, zei how bammei zaeng biak guay hei tabui bui akum kummei lam sw ni. Biak thang di nai bammei de hei de. Herod guang, Herod guang ruina, kamei ruina, guang tu ruina bammei tuang bam the. He. Dai the, he, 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 he. Aniu khou ruina khou hei. Israel lam khou ruina tat tat di kumna, gaisina tat puni he. Hei tau, bui pai kummei ti ta, ta tabui tuang mei dui zanc tu kum kau sw ni. Hei ai, Dead Sea twmei khou the. Oh, sa, sa, sa. Israel mei guay tei hei. Jisu, ganv Jisu ruina. Taanv dai, taanlou tina, Moses khou taanv dai, taanlou tina, Moses khou patmei tuang bam ti the. Hei ta, rey dau, Jordan tuang duithuak kiu the. Oh, hei ta ni. John ruina Jisu ta dui rou kummei duithuak ti e. Oh. Lapuk di ken sarou tiu se bai. Hei ze lapuk ta rey khou Israel mei guay. Lau rui tu bam bam ti the. Oh, hei ta ni. Oh, Israel mei guay, lau rui tu na. Egypt mei guay ruina gang nan hym guay bam ti the. Bai, ai la khan thaloumei, uza Pastor Reverend Adai ta. Reverend Adai ta. Hei si ho. Hei khu, kau ta sing but how bammei tei. Muksi ruina, katuang zat thang tau la kaina ding kaina. Kuna tei bam nam soi ta. Oh, ku the. Zat thang ru tei tau la tat bam khou. Mei ganv khou e kabang duithuak khou e. Israel mei guay ruina bam ruina khwanna bammei bam ti the. Oh, hei hei, tau e kazaeng kum zaenglou kum tabui bui chai dui phay hei khou tuni katuang Israel mei guay tei tii bam rou bam tei pra ni. Oh, ku the, ku the. Hei guay tei tau thu, Israel mei guay guang lungc dana, lau rui tuna bam tuang the.